Azul fell-as Maǧid, ay anaẓur-nneɣ ameqqran. Mreḥba yes-k, anṣuf yes-k ar taddart Tifirḍus, taddart i imechuren s tezdeg i useggas n 2017. Aql-ak terziḍ-d ar dagi, acu-tt tmuɣli-inek di tmeɣra-agi n wass-agi-nni? Tamuɣli-inu d tikkelt tamezwarut i d-ufiɣ iman-iw daki gar waytmaten-iw. D tamuɣli yesɛan azal-is d ameqqran, imi tameɣra-agi i d-ttheggin, tafaska-agi i d-xeddmen akka di taddart-agi, di lɛerc-agi, d ayen i d-yettawin lfayda, d ayen ara d-yawin lfayda tameqqrant, d ayen ara d-yawin tadukli i Leqbayel, ara d-yawin tadukli akk i Yimaziɣen yellan di ddunit, d ayen ara d-yawin tadukli akk i ddunit. Xaṭer tamuɣli, amek i s-qqar, tameɣra-agi d yiwet n tmeɣra yessefraḥen aṭas, yessefraḥen aṭas, d yiwet n tmeɣra ur umineɣ ara di tmurt n Leqbayel ila wayaki, d tikkelt tamezwarut, nekk ur ɛlimeɣ ara, ulac yeɛni wi yi-d-inan belli ila wayaki depuis des années, mais ça n'empêche pas, zemreɣ ad ferḥeɣ, quelle que soit la situation. D ayen i d-ijebden ass-agi, aql-i gar waytma, il y a de l'ambiance, ila weɣrum, ila yikil, ila ifelfel, llan les objets, llan les tableaux de peinture, llant rrubat, leksiwat n Leqbayel, llan warrac imecṭaḥ, tiqcicin timecṭaḥ, irgazen imeqqranen, tilawin, ferḥen akkit, kul yiwen deg umkan-is, kul yiwen s lqedr-is, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. D tagi imi nezmer ad nsemmi taqbaylit. Yeɛni, awufan, yeɛni, am tezga akken s-yeqqar akken Ccix Muḥend, awal ddunit wi tt-yifen, ad t-yettɛanad ad t-yaweḍ. Yeɛni, nekkni dagi am taddart-agi, yeɛni, ɣef tezdeg, acu ad tiniḍ akk i tuddar n Leqbayel, mi twalaḍ tezdeg n taddart-agi, acu tessarameḍ i tmura n Leqbayel kamel, neɣ tuddar n Leqbayel, neɣ Lezzayer s umata? Tura, bac ad k-d-hedreɣ ɣef tezdeg, d tikkelt tamezwarut i d-kecmeɣ, imi d-leḥqeɣ ar daki, ufiɣ-d aṭas lɣaci i yellan, donc ma tebɣiḍ, ur rriɣ ara lwelha-w bac ad waliɣ tezdeg neɣ kra. D acu i yi-ijebden, c'est que ttwaliɣ wigad meẓẓiyen, wigad meqqren, ttwaliɣ ila l'ambiance, ila leqder, d ayen i yi-yessefraḥen aṭas, aṭas. Mais taddart-agi tettwassen aṭas deg tezdeg i tesɛa, mačči n wass-agi, mais llant tudrin nniḍen daɣen di tmurt n Leqbayel i yesɛan tezdeg tameqqrant. Ayen ssarameɣ, tifiskiwin am tiki ad ilint, xaṭer ad ilint s waṭas, xaṭer d ayen ilhan aṭas. Ssarameɣ ahat ad d-yaweḍ wass ad d-aseɣ ar daki, i wakken i asen-xedmeɣ un grand spectacle, un véritable spectacle, anda ara walin belli ccna moderne d yiwen ccna i d-izzin i ddunit, i yezmer ad d-tezzi i ddunit, i yezmer mazal ad d-tesken abrid yeɛnan tamaziɣt, yeɛnan tamazɣa, yeɛnan taqbaylit. Lukan d lebɣi, ahat ad d-yaweḍ wass, ur ɛlimeɣ ara. Tout est possible. Par exemple, à la clôture d'un festival akka, lɛali-yas un grand spectacle, tfehmeḍ? Un grand spectacle avec du matériel moderne, avec des musiciens professionnels, i wakken le festival-agi ad inerni di lqima aṭas ar tmura tiberraniyin, parce que zemreɣ ad ssufɣeɣ le festival-agi ar tmura tiberraniyin i wakken ad t-id-découvrin, mais ahat ad yaweḍ wass, ilaq bnadem ad issaram toujours ayen ilhan ɣer zdat. Mass Maǧid, d anaẓur ameqqran, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-iḥrez Rebbi. Tanemmirt. Ad isteqt Rebbi timital-ik di tmurt n Leqbayel. Ṣaḥḥa. Ttmenniɣ-ak lehna, ttmenniɣ-ak teɣzi leɛmer d ṣṣeḥḥa, Ttmenniɣ-ak ad tawḍeḍ akk ayen i tettmenniḍ i tmurt n Leqbayel, ayen i tettmenniḍ i Tmazɣa, ayen i tettmenniḍ akk i waytmaten. Tanemmirt.